Mildred, sorry zot, mo'nn al an retar. Mildred ti pe fer nou fer so panie dan tan sant sosial. Ki mo ti pe dir zot la? Komann, nou pa'nn pase nanye? Be si, nou pase nimero 4. Ala nou komann la mem. Kontan koz boukou. Thank you so much. Sa servis McDo la, extra rapid. This is for you. Pli vit, pli rapid, dir sa. Sinon, rezilta ki dir, profeser ki'nn dir dan lekol? Goyo, profeser ki'nn dir dan lekol? Mo ti bizin get so profeser la, mwa. Kifer mo'nn avoy twa dan lekol Mika pou to riy ar profeser la? Mo pa kone, mwa, mo pa ti... Ale, Mika, fer gagn rezilta. Ay, momon, manz avan, non? Me non, momon, momon, momon la, fer gagn sa rezilta la pli vit ki sa servis McDonald la. 80 dan maths? Ki'nn arive sa? Ayo, momon, se Brian sa, li m'a dir ale zwe foot, be mo'nn ale. Brian, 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 mo'nn fatige tann sa nom la dan to labous, to tir sa nom la dan to labous. Mo'nn dir twa, li inkontrolab sa piti la, so mama mem pa kapav kontrol li. An parlan dilou, on voi Lelou, get so mama pe vini laba, Lous Larita. Bonzour, sa va? Korek? Dir bonzour. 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 Sinon, pa tro desi sa bann rezilta Brian la? Non? Hein, ou pa ankoler? Li bien. Ah, li'nn pase, li'nn bien pase tou. Ena enn pou bien pase ar mwa la. Be profit bien sa bann deals McDonald's la ki mo pou dir ou. Wi, lor aplikasion, ena extra boukou deals. Sa mem nou pe profite la, wi. Ale, bye bye, bon apeti. Pa. Ma, nou kapav pran enn double cheeseburger pou mwa? Enn double kalot to pou gagne ar mwa la, tann. Non, me vremem, pou li anvi ranpli so vant, enn double cheeseburger, ti... Goyo!